mbe abamwacha net erambe bakaga etago eramie ikirete yansembe abamwacha koru bosongo ndate mumanye eramie ikirete nyachenge ko chitabaka rami jarengo ekana na azote ko jumbe ogirange yetu abade chibasi bere chi school ona gambo ari chibasi 17 ogirange ye arenge nchiragetere maega bobe chikoroba ekwarko ni kuba school yemo ekubwate koroba ore kan kwa gatoli chi abanyamondo kwa gatoli school yega Setirinus ne chide krase chi abayora you let me tell you Nyasaye oanchira wono iga ninje ndange no burayiwa iguru oza barame to bari ase busibo iga no ndega tiari ere bya basere bobe ndaide bateri ngetekemo makwari nge nyombo ke niutakwane ntegerere omwe ko mutanganie karuta so 2023 nali ari kuebanga nali ari mogani ko kuebanga 2024 ga so ya renge last year tukabeke bintu kete bia budget mune para itoga yetago muma tensi na kia chite kaba bintu bigasareka muma nyete mwako yo kaya nkamoleta bakaga gara promise ga ebe ku budget ono ye abikwe budget ye para yetago ekona getenya mai ede bi president nebo cha ngo batangaza ro kali tukoruta ko cha koyigoraga ede bia ko sero aite na madenge para ye tukobe kurami tindu ko kura namata kwane te gara nengi ore etago ekona getenya mai ono inwe abandi bali mwanya kukona kirase ngaya nimbwate chio nande yanda kamonge advice pengine eithantige kubwatie pare hiyo nchake kukure binte munda tenkure alafu chibese chibekire budget yetago chirusigo chiranye bosenyarebe yani nje mwoke sabu ne boringa nakibona mwanya wakote emyake bere nsete nene nane bona munese yachite kama pichi wiki chisa to chiarete njena iwete byake kiagara njena chitari ngata yo mugakoringa usibono ngama kyama kana bintu na kibire bintu bya nkone buchiga ndaro sie bare ekabe kwetaga sichibesa chine ngaka ne abo cha kujorara abande baru kura bosena kwa kura abande budget to chwete chibikibere isa to chiatege bamus ebese ye efinyo ebe kuko chaga njentige rata kwa bantu bane ebi de boya honde biga tiganda akore gasi tiganda akora chirami tiana my friend wose mara me twa tiabe ko to banira ga ibi to bitwa kuroga ngoma ete ochimotwe mambi tata nyasaye kara sawa nyasaye ka 2027 bole ke atwa akore ibi to nyasaye atoyire ole kingi to mugambi oliyange tiawo tebi ni chikoni nchiko kana chikoni ene njentige tabagari nije ndo abono ya chikoni ya njentige inole modai ayamu girago mukwanera ayamu one tago mukwanera botabori boige noerega nyaramba noerega nyataro abantu bakomboliga yamagendererari kali kombolinga akino modai tentike ntera makera ko noenga sikana rebe oyo ekino punta etentera bongotera kusaigo twalige banacha matanga na kwa sikana rebe daikarasa ekiaga ngo kwane ekyo na urwendi tebie chipara na urwendi inyaruka lele yachire ukone bintu bitu ndo chete bona ni nkari bona mwake wali shiko nkari bona unte kwa mukone bona mkulele randu suko chifu ipiga mokone ngibo mokone bona na muja ngo sekarala abo tiga haso ni mo kwa my friend bateya bantabanti gose bana bane twa kama bichiredi hata niliona jamaa anyway wacha hiyo taongea deputy president kiwa moda kama bichiredi osoro moteya akore nche ningwate mechando ndo kukura nche tingwa mechando lakini mwana ni to ona kukumoria lakini nche ndega muina ayonjuka kenye ngima oya to paranga na kenye ngima tosoe lakini kwa sayo mosoro manyete karwa para ani trabe tage kona na kyo onkonya nganye serikali yita etaye kona kimbekiri chibesa honestly bawe bawe elebia kosere mobe mbuyane kose mobene bona ndale kwa boli diswali igana emotake tamagende kose ngake siasa echiro yeta ngombrene kane kwa bachwa giko bigumwe omonto wita akanwa na abakonyire okuba na terire omonto kete eta echiro hanete nene ono nakita kimono mutagete ono nakimutagete lakini mwana bantu mokomu inje tata antike nani jawote abantu baba mayete ege tutakero para no gokira
togo kwa nkiaseki chitimu internet timu ne kuchiesa ro mupira nkiwa internet ndike ro mupira ko kuchieso lazima nchiese akero ne uniform eri mo na nche kipete uniform lazima tutachane bora that is how politics is. It's not a merit tindi ashua dinki mo chikonara na ne dite no biko chikonara biko ba ekemu ato ne kiko ara ga nje na mwana gasire nguru nkara tiga ko chana my friend tomo ndebe njare ko ruchindege chigoba ntiga abantu bane batubwa tistimaga ntiga abantu bone wachimo chipara mwana wokura no mwana wajana tengo so ta gota chagusi gusiere mo so ta ukwa naga mugira ngere bane to baba mbare bane to so bana no baba Deya bantu changire ngora abantu bana uma tuna kibachande gete I can tell you obere president ngojara ko bate tieke ko ngwe binde ndiare na abeke rumiro ni amoja yoko basike tieke kebe ku stadium o baro ngobe bukere daya sigani ngobe bukere tieke omwako oyo ayote ebinga karatike byo ngagenda sama tanga gusi kone gukwana nga kono gusi etotagete sa abantu tagete ikone ensetenene ensegole tenene kege to ketene ne bono Wangere ribaga ngendere ko bwako mongwanoria ebito byekebe ko chikura chile to to zabene ono yati ngoborambi igorari ngoborambi modani chile sitega modani pari ngere ko suwa aba usiala bana montegarete ngotera more myake vere ichenko musane bito ko constitution sitaira utumbega tomamo ko hama ko 2027 mode nane una mutago ta kusiera undie ogirango kawo ko ogirango nyali bane basaba kawo ko nyali bane basaba west mogirango kawo ko west mogirango kitutu chache north abangona abarega kawo ko donga ndo tebi ngiyata gete Jerusalem tena kete gete ebi ndeyonsi ebi ko constituency yeti etichinde ganya eyiye mo ta koros ituti ato aros borose ituti ato chekia yato aros ni bitya seku era uliena aba selfish njenda ko koros buone aba ndo ko onte bi ko isiko I don't care tianda aros bogirango ngomo manje de bado okwana na mangana ne kare mo de president yarega mo eres na quinta gete lakini nguya bantu bali bakora egere ngende ko hotera ngi to biasa ekire oh no nkonye mbeke besa segete mbeke bate vale lere ose barame to mano mate kama onde nganduga ngende timu eriende ndado manyenge era undiri na ko ga mantare ke serikali na bugati tu ko semarakane nkarara chiseri bitu kali mo ngabuga tukeroka ngaunjo kano chiseri ngatikere ngayu nsibire ase subaru mai na bana minto ngaiki ukeroka saine chiabo tuko nkabera ari keroka bakasa 8 bakamabonsi bosaigo nga nye president ngojere kusiyo soro tatakikoro kana kino mujumbe nkamabo siborwa nkamakoretwa ngatiki kwa ya kiumbu na keroka potuko saa 8 timbu atisimi barandega yendo liesi barandega ege ko tukia na kemo ngotare ko tekemo ngosogoria alafu ngote ni yera alieneo si mweta uslen kwa nini ke tauni bantomba ma etenga yin ser kibekire ega ali yu kabora ngasugu na ana munendo kare na chokora na kabaire ngasugu na ane etrera yemo ekangi kibosogo nga nawe pikipiki yamo mungwa narwe pikipiki ngamote inkora go chinyanchwa akandika tati to komanya ninje ngamote ichiwe sikia ni chile nyumba akakala ndo morele akambogoli akangi hate oseramu osoro dinaika alinga chiko akalike kamanya kumbe no osoro ngabara sonyo manka mwachi pesa bona igakena esa kali na rwane rating kubwatu osemarakane no wonte kara yitini yakibere gitigate igongira ne kubwatu
usiga njero muntu bwa kamono tima tukira njera to yobande ngoso lokira ngakingukira ngakinkomenya akamono akakangetia timu eneo singo ngotoka ngwaka ngoywanera bana kiraze ruto ngorwanera onde kwezi ngo chasene ngotacha ora ngo ngane ko wasare ngende bali bali onye ruto ngotikira muni lazima ntacha igonda abatukira nituko papa na kore to kusiemesi mutabo ntiga na inje na vera se abantu babotuka na inje da onchoka buya otina inje da bakonye bintu bikuchukuba samba inje ne mali da tenga ya tikakuba batamono na kiboko ya bami to bana montige mwanje le magana yo mwanje le bali banje to soro bana makora ile aya sasa Mheshimiwa Faruk, nataka nikulete hii story yote nimeongea ya Kikisii, haikuwa maneno mingi.